Okay, vinaka vakalevu, ni bula vinaka. Au na vakamacala tiko nikua na duidui ni na taro e tiko, what is the difference between savings and investment, e? Se cava na duidui ni maroroi lavo se na vakacuru ilavo, cava na kena duidui mai na vakatubu ilavo. Na maroroi lavo kei na vakatubu ilavo e rau dau nanumi tu ga ni rau tautauvata ga. Ia keda raica sara vakavinaka, e rau duidui sara vakalevu, duidui na kena ibalebale. E duidui tale ga na cakacaka e qaravi ena nodrau dau cici na vakatubu ilavo vata kei na vakacuru ilavo. Na tovolea mo na vakamatanisaisai-taka vei keda na kedrau dui ibalebale. Kena itekivu mada ga na inaki. Kedrau dui inaki ruarua tale ga e duidui. Ni da maroroi lavo se na savings, e dua tiko beka na ogaoga eda vakanamata tiko kina ena dua na gauna lekaleka ka sa tu e matada. Ka da sega ni via maroroya toka ga i vale na sede ya, de da vakayagataka. Se me dua beka da dau maroroya tu dua na ilavo me sasabai ena vuku ni so na leqa tubukoso. Na kena ibalebale ga oya mo maroroya tiko ga na nomu ilavo se na nomu iyau, ka me na rawarawa toka ga na nomu lai taura tale mai na gauna o sa na gadreva kina. Ia, na sede se ilavo vaqo e dau vakacurumi toka ga ena veivanua ka lailai kina na ririko, me vaka na vakacuru ilavo ena baqe, na savings account ena baqe, se na term deposit. Ia, na vakatubu ilavo, dau kena iusutu levu duadua ga ena tarai cake ni noda veiyautaki keda vakavinaka me baleta na noda veisiga ni mataka. Qo e okati kina na voli sea se na bond, na vakatubu ilavo ena veikatoniyau se mutual fund, na voli vale kei na vuqa tale. Ena vakanananu ga ni da na rawa ka vakalevu tale mai kina, ia e sa toka vata tale ga kei na levu na kena ririko.